Nyob zoo cov phooj ywg zoo txhua leej txhua tus, ntawm no yog Nkauj Kuab. Nkauj Kuab yuav los tham txog ntawm tus me ntxhais uas muaj dej siab dej ntsws uas tuaj pab rau lub zej lub zog no nawb. Tus me ntxhais no nws twb tau tuaj ib zaug hauv lub zej lub zos no lawm. Nws tau tuaj pom hais tias peb haiv neeg Hmoob muaj kev txom nyem siab ntsws thiab txoj kev khwv noj khwv haus tsuas yog daim liaj daim teb xwb. Yog li ntawd, sawv daws kuj txom txom nyem kawg, tus me ntxhais no nws thiaj li rov qab mus tsev tau nqa ib pob nyiaj tuaj faib thiab tuaj muab rau cov pej xeem no. Yog li ntawd, nws thiaj tau muab rau tus tswv zos kom muab faib rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lub zej lub zos no, ua rau lawv zoo siab thiab lawv lom zem thiab zoo siab hais tias ua li cas tus ntxhais no yuav muaj lub siab dawb siab zoo tag npaum no. Peb haiv neeg Hmoob tseem muaj cov siab zoo tshaj plaws li no nawb. No nws thiaj li tau nqa cov nyiaj no tuaj faib rau lawv. Yog li ntawd, lawv zoo siab heev, lawv sawv daws mas txhos caug thov nws thiab pe nws hawm nws xwb. Ua tsaug nej sawv daws los saib kuv os, ua tsaug nawb.